Fidèles auditeurs et auditrices de Radio Horizon, salut, bienvenue. Voici les titres du journal. La coalition de l'opposition togolaise a repris ses marches dans les rues des villes togolaises pour exiger le retour à la constitution de 1992 et le vote des Togolais de la diaspora. Dans ce journal, nous allons écouter Brigitte Adjamagbo Johnson, secrétaire générale du CDPA. Dans ce journal, nous allons parler de la préservation de l'environnement en temps de guerre. Et ce 7 novembre, la communauté internationale célèbre la journée de l'écrivain africain. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, voici le développement des titres du journal. L'opposition togolaise a repris la rue ce 7 novembre pour exiger entre autres le retour à la constitution de 1992, le vote des Togolais de l'étranger, dénoncer les répressions des manifestations et exiger l'arrêt immédiat des entraves à l'exercice du droit constitutionnel de manifestation. Brigitte Adjamagbo Johnson, secrétaire générale du CDPA, membre de la coalition de l'opposition togolaise. Cette manifestation placée sous le signe de la victoire, nous avons renforcé une victoire importante sur ce régime dictatorial qui a voulu s'asseoir sur notre droit constitutionnel de manifester en pensant pouvoir interdire les marches en semaine. Mais nous avons résisté, nous avons été fermes et ils ont reculé. C'est la preuve que nous finirons par obtenir ce que nous voulons. Et donc, c'est avec une très grande satisfaction que nous allons manifester un droit que nous avons sauvegardé alors qu'on voulait nous l'arracher, et ça mérite. Ça mérite d'être marqué, mais au-delà de cette victoire-là, nous allons continuer à demander ce que nous voulons et nous l'obtiendrons. Nous manifesterons de manière pacifique. C'est une détermination de la coalition de trouver enfin une solution à la longue crise politique que traverse le Togo. Aujourd'hui, il faut que la jeunesse puisse s'engager dans la libération de son pays. Et pour Brigitte Adjamagbo Johnson, les revendications restent les mêmes vu leur importance pour les Togolais. Parmi nous, nous avons des collègues représentants de partis aujourd'hui qui étaient nés au début des années 90. En 90 plus précisément, et qui est aujourd'hui représentant d'un parti politique et dont la sensibilité l'a conduit à cibler les jeunes, à mettre le doigt sur la responsabilité particulière que les jeunes ont de prendre la relève de ce mouvement, d'entrer dans la danse et de faire en sorte que nous achevions la lutte. Nous espérons donc que les jeunes sortiront encore plus nombreux ici à Tsévié comme ailleurs. Les revendications restent les mêmes. Elles restent les mêmes parce qu'elles sont très importantes pour les Togolais et nous expliquons à chaque fois à nos interlocuteurs que le problème togolais est profond. Nous voulons le résoudre définitivement pour éviter des rebondissements et pour que ce pays puisse enfin avancer. Brigitte Adjamagbo Johnson, secrétaire générale du CDPA, membre de la coalition de l'opposition togolaise. Rappelons que la marche n'a pas connu d'affluence ce 7 novembre à Tsévié. Pour les organisateurs, elle va être plus objective les 8 et 9 novembre 2017. La voix du Zion. Chaque jour, des foyers de tension naissent dans le monde. La guerre embrase tous les camps de la planète et fait des milliers de victimes au quotidien. Des pertes en vies humaines, des dégâts matériels considérables, c'est tout l'environnement qui subit les conséquences néfastes de cette lutte armée. Vu ces conséquences négatives, il faut que les hommes prennent conscience de préserver au moins l'environnement en temps de guerre. Alex Poffon, environnementaliste à Tsévié. Lorsqu'en temps de guerre, on est amené à utiliser toutes les armes nucléaires, etc. L'environnement n'est plus sain. L'air que nous respirons est pollué par des substances chimiques qui directement ont des influences ou bien des effets néfastes sur notre vie parce que nous respirons l'air là directement. Et même si ce n'est pas direct, les végétaux qui sont là, ces substances chimiques les détruisent. Même si c'est pas visible à court et à long terme, ces substances-là peuvent constituer des dangers pour pour ces écosystèmes dans lesquels les guerres se déroulent. Et les eaux qui se trouvent sur place peuvent être polluées à partir des grenades que les armées peuvent se lancer, des gaz lacrymogènes, etc., des bombes. Tout l'environnement est affecté. On détruit l'environnement lorsqu'on lâche des substances qui ne protègent pas l'environnement, mais qui contiennent des toxines qui détruisent tout ce qui peut être favorable à notre vie sur la Terre. Il est difficile qu'on protège l'environnement en temps de guerre, malheureusement, lorsque la guerre est déjà déclenchée, mais il faut que lorsqu'elle arrive, que des milieux autorisés, des voix qui s'y connaissent se réveillent pour attirer l'attention des uns des autres sur les dangers que l'utilisation des armes peuvent avoir sur l'environnement et sur nous, puisque nous vivons dans l'environnement. Alex Buffon, environnementaliste à Tsévié. Rappelons que la Journée internationale pour la prévention de l'exploitation de l'environnement en temps de guerre et de conflit est célébrée le 6 novembre de chaque année. La Voix du Zion. C'est le 7 novembre que l'association panafricaine des écrivains a retenu depuis 1992 pour célébrer l'écrivain africain. Parmi les pays qui participent de façon conséquente à cette journée, les efforts entrepris par le Sénégal avec son association nationale des écrivains sénégalais sont appréciés. Cette journée fait la valorisation de l'écrivain africain. Qui appelle-t-on écrivain? Comment le devient-on et pourquoi écrire? Prosper Amadegbo, enseignant de lettres au lycée. L'écrivain, c'est celui qui compose un ouvrage sur n'importe quel sujet. Et puisqu'il compose un ouvrage sur des sujets divers, il travaille son style pour être conforme au domaine auquel il a choisi de s'intéresser. Voilà en quelque sorte ce qu'on peut appeler un écrivain. Donc pour se résumer, c'est quelqu'un qui compose un ouvrage sur n'importe quel sujet et pour que son message puisse parvenir à la cible, c'est-à-dire au public, il doit travailler son style dans le domaine où il a choisi de s'exprimer. On devient écrivain, on peut dire simplement en écrivant. Comme on le dit, c'est un forgeant qu'on devient forgeron. On peut dire qu'en écrivant, on devient écrivain. Donc l'écrivain, c'est d'abord quelqu'un qui est instruit, qui d'abord commence par lire les autres. Il lit ceux qui ont écrit avant lui. Il écoute aussi les autres. Il suit des débats sur la chose littéraire et il commence petit à petit à écrire. On écrit parce que on a un rêve à exprimer. On écrit parce que on a des idées à exprimer. On écrit parce que on travaille la forme, la façon de s'exprimer. Parce que quand je me mets à écrire, je ne m'exprime plus de la façon la plus ordinaire. Je dois m'exprimer d'une façon suffisamment fine, d'une façon suffisamment stylisée pour que cela devienne de la littérature. Puisque quand je fais de la littérature, je veux utiliser la langue de façon agréable. On devient écrivain quand on prend conscience que on peut utiliser la langue, on peut travailler la langue pour lui faire produire des œuvres, avoir aussi un rêve à exprimer au public. Quel rôle joue alors l'écrivain dans la société? Le rôle de l'écrivain, c'est un domaine immense. Vous savez, c'est l'écrivain français Claude Roy qui disait que l'écrivain, c'est celui qui noircit peut-être en vain des pages dont il ne sait pas si elles seront lues, et même si elles sont lues, il se dit qu'elles pourraient être de très peu d'utilité pour le public. Alors, bof, il se dit, à quoi bon tout ça? L'écrivain n'est bon à rien. Mais c'est le même écrivain, Claude Roy, donc, qui se ravise et qui dit la littérature est parfaitement inutile, sa seule utilité, c'est de nous aider à vivre. Et là-dessus, il dit tout. C'est que l'écrivain, on en a besoin, c'est un accompagnement. On en a besoin pour agrémenter notre vie. Nous avons l'utile, nous avons le médecin qui soigne le corps et nous avons les architectes dont nous avons besoin pour bâtir de belles maisons. Mais l'écrivain, il est là. Quand nous avons soif de rêve, il nous donne le rêve. Quand nous avons besoin de prendre conscience, il nous fait prendre conscience de notre société. Quand nous avons besoin de nous poser des questions, il est également là. L'écrivain est également là quand nous avons besoin de nous divertir. Quand nous avons besoin de connaissances, l'écrivain est là. Et donc, le rôle de l'écrivain est suffisamment diversifié. Il nous aide à nous former aussi. Il nous aide à nous former parce que les œuvres littéraires que nous lisons nous permettent d'amasser des connaissances. Et donc, l'écrivain, il est là. C'est un immense travailleur. Malheureusement, dans nos sociétés, on perçoit très mal le rôle de l'écrivain. Pour devenir donc un bon écrivain, il faut un travail de fond et bien fourni. Pour s'aventurer dans l'écriture, voyez-vous, Alain dit qu'on ne peut parvenir à rien sans commencer déjà par imiter Les premiers qui nous ont devancés. Il faut d'abord commencer par imiter, par lire les premiers qui nous ont devancés. Il faut s'amasser de la culture parce qu'on ne peut pas commencer à écrire aujourd'hui comme si des écrivains ne nous avaient pas déjà devancés. Il faut donc amasser de la culture et commencer à travailler petit à petit. Alors, on formule un rêve, on le rédige, et ça, c'est les conseils que Sony Labou Tansi donnait aux jeunes écrivains. Il faut écrire au jour le jour. Écrire, faire en sorte que chaque jour qui passe, on écrive une page de ce qu'on a rêvé d'écrire. On peut écrire, raturer, réécrire. Les grands, les Gustave Flaubert, les Honoré de Balzac ont écrit, mais si vous voyez les papiers qu'ils ont laissés, ils écrivent, ils raturent, ils écrivent, ils raturent. Et c'est un peu le conseil que donnait également Nicolas Boileau. Une fois sur le métier, il faut remettre l'ouvrage et faire en sorte que, comme le disait Boileau toujours, le serpent le plus vil passé à travers là devienne joli, devienne attrayant. C'est un peu cela. Donc, travailler au jour le jour, travailler régulièrement, raffiner ce qu'on a fait, contacter les gens qui nous ont devancés dans ce chemin. Prosper Amadegbo, enseignant de lettres au lycée. Apprendre par les oreilles, écoutez la radio Horizon sur la 101.1, la radio de proximité. Une brève, une chanson. Vous écoutez le journal sur La Voix du Zion. Le gouvernement togolais a annoncé lundi l'ouverture d'un dialogue avec l'ensemble de la classe politique afin de trouver une issue à la crise politique qui secoue le pays depuis plus de 2 mois. Parmi les mesures d'apaisement annoncées figure la remise en liberté de 42 manifestants condamnés lors des récentes marches, la levée du contrôle judiciaire qui frappe Jean-Pierre Fabre, le chef de file de l'opposition, dans l'affaire des incendies des marchés de Lomé et de Kara qui date depuis 2013. S'agissant des manifestations prévues à partir de mardi et après des échanges avec les organisateurs, les partis vont devoir disposer de leur propre service d'ordre qui va travailler en étroite coopération avec les forces de l'ordre pour garantir la sécurité des cortèges et éviter les débordements. Instant musique, je vous propose un extrait du morceau C'est la vie de Henri Dikongué. Je voudrais m'arrêter sur ce bonheur qui m'est donné. Cette force jaillit de sa fragilité, finit pas de m'étonner. Balayer, balayer, balayer. Laisser ma détresse où elle est. Tout paraît beau, tout paraît léger, comme si le monde avait changé. C'est la vie, la vie, la vie, oh, la vie. C'est la vie, un morceau signé Henri Dikongué. Et c'est pour votre plaisir. C'est la fin de cette édition. Toute la rédaction vous remercie de l'avoir suivi. Présentation Victor Togbe, réalisation Gaëtan Amouzou. Le rappel des titres. La coalition de l'opposition togolaise a repris ses marches dans les rues des villes togolaises pour exiger le retour à la constitution de 1992 et le vote des Togolais de la diaspora. Dans ce journal, nous avons parlé de la préservation de l'environnement en temps de guerre et ce 7 novembre, la communauté internationale célèbre la journée de l'écrivain africain. Nous nous séparons avec cette citation de Bouddha, tout comme une mère protégerait son unique enfant au péril de sa propre vie, cultive un cœur sans limite envers tous les êtres. Laisse tes pensées d'amour illimitées se répandre dans le monde entier. Très bonne suite de nos programmes, cordialement à ceux qui nous reçoivent en ce moment. Dagbleve. Vous pouvez également retrouver ce journal sur nos pages Facebook TV Monde, Monde Fertile et Radio Horizon, La Voix du Zion. Radio Horizon, du Zion, nous couvrons la maritime et allons au-delà. Nyadzɔdzɔ ɣeyiɣi le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Radio Horizon ƒe toɖaɣewo mixɔ míaƒe gbedonamewo yi nye to ade be míase dukɔme nyadzɔdzɔwo le Radio Horizon ƒe yabalawo dzi. Gaëtan Muzu ye le mɔɖaŋudɔwɔƒea Jack Dzidzɔgbe kple Amedzro Sylvain woe atsɔ dukɔme nyadzɔdzɔwo ana mi. Míase nyatakakawo. Sɔhɛwo nye du ƒe tsɔmekakatsi. Agbe ka wole be woanɔ hena edua tutu? Nyɔnu ŋgɔdolawo ɖo aɖaŋu. Ɖe wònyo be Kristotɔ natsɔ eɖokui ƒo ɖe lotodada mea? Pastɔ ɖe nu me. Esiawoe nye nyatakakawo. Ziɔ ƒe gbe. Sɔhɛwoe nye du ƒe tsɔme ƒe kakatsi le esime woawoe ava ɖɔli tsitsiawo eye wòhiã be woatsɔ beléle kple nuteƒewɔwɔ akplɔ wo ɖokuiwo ase aɖaŋu nyuitɔwo tso ŋgɔdolawo gbɔ hena woƒe tsɔme ƒe ɖagbe kple dua ƒe ŋgɔgbedede. Gake zi geɖe la, sɔhɛwo medea dzesi ameteƒenɔnɔ ƒe dɔdeasi sia o eye wotsɔa wo ɖokuiwo dea gbegblẽ me ŋlɔ woƒe taɖodzinuwo be. Nyɔnu ŋkutɔe ŋgɔdola aɖewo ɖo aɖaŋu na sɔhɛwo, vevietɔ ɖetugbiwo ɖe tsotso ɖe etsɔme nyui didi ŋu gblɔ be. Fike ŋtsan ɖo egbea enyɔ vɔa le nukpɔkpɔ nye nua magba dzro be egbe be nyɔnuviwo no gba yi ŋkɔ wu míawo ya. Egɔme be ɖaseɖigbalẽ ke míawo míxɔ fifia, amewo gba le ŋkɔ na mí. Ela nyi dzidzɔ na nyea be esɔ be nyɔnuwo kpata woawo tsã woanyi nyɔnu ɖe kee la teŋ vo le eɖokui si. Vɔa ke ŋgbe ne vovo wa ne te su asiwòa, woɖo la de ŋgɔ le agbalẽnyanya me. Ŋkeke kewo la va va mía be kɔwo dziwoa, nyɔnuwo ne nyi ŋkɔnɔtɔwo, nyɔnuwo woanyi ɖɔkita gãgãwo, ʒinekologuwoa. Ke nyɔnuviwo ate ŋu nye be ne sukuviwo nyea, wonelé be na wobe sukulu woade. Ne dɔkplaviwo nyea, woalé be na wobe dɔ woakpla. Egɔme be dɔe nye ame. Vɔ ne afi ke wole di enua ne bi kaba yewoaɖua, etsɔme la gblẽ na wo. Wone ɖo taɖodzinu ɖe woabe agbea ŋuti. Nu ka wodzi be yewoava nyi tsɔ. Nyɔnuwo tsã te wɔ tu wobe dɔ. Emɔ ne s'inscrit ɖe série scientifique wo ne woatsã woazu agronome kple ingénieur wo kple pilote wo le tsɔme. Wone ɖe asi ŋutsu nye nya. Ŋutsuawo le gbãgbãgbã kaka kɔ yi. Wome ya vɔ. Vɔ ne afi ke wotsi dzi le egbea, etsɔmea, nu la yi do. Bubuwo hã gblɔ be. Ne enye nyɔnuvi ɖetugbui, èle ko taɖodzinu ɖeke mele asiwò oa, mate yi ŋkɔ aɖo tame ɖe agbewòa ŋuti eye gbalẽa yeaɖu tsã. Enu ya dim yele be yeanye le tsɔme. Le objective dzi kpɔ. Wò ɖetugbui anya wò be tsɔme ke dzi yele ne ɖokuia, etetekpɔ anya va mɔ dzi nɔ tsã vɔ wò ŋutɔ wò anya leke ate continuer leke mɔxenuwo. Ke ne wò tsã wò ɖetugbuivi, wò hlɔ̃vi ɖea, wò tsã akpɔ nɔƒe ɖe le ehadomea me. Vɔ ne èle ko mesrɔ̃ dɔ ɖeke tsã o, suku la tsã eyi se mɔ dzi ema, etaɖodzinu ɖeke mele asiwò o. Ŋutsua kpɔ nene, nu ke dzro ewɔ ku o, ko nyemeka ɖe edzi be agbea dza va vivi nu o. Ne le kpɔ míabe ɖetugbivi egbeɔ tɔa, vɔvɔ̃dzi vi ɖe ɖo nam. Eme ke ŋutia, ne wodzi be woava nyi ɖeɖe la nɔ posta ɖeɖe le gouvernement be nuwɔ mea, sukulu ye kpe wɔnɛ. Egbea mi la be be míawoe aƒo ɖa kakakaka la sɔe kɔ ɖe gbi dzi. Tant que wosɔe le salon va le ƒo ɖa wa, wòla sɔ le aƒo kaye ke la sɔ kpla nu. Le ɖe kuku gã aɖe ɖe nɔvinye nyɔnuviwo. Ŋtsã le dzi bena ɖe ne ŋgba va le kpo le xɔ me, manya be le le teƒe ya ke nɔ anyi ɖo ya, nyɔnu ye le funu la dzɔ dzi nam ŋutɔ. Míabe vi nyɔnuviwo woade agbagba, woaɖe asi nusoxadodo, woaɖe asi gbegblẽ gbogbo ɖe, woawɔ exagere, woazã kpɔtɔwo ao. Wonelé be ne woabe kaye ne woakpla nu. Le Aƒetɔ Ehɔn Emmanuel, Vinodzi Hatsotsoa ƒe tatɔ ƒe numeɖeɖe nu la, bɔbɔenyenye ye nye nu si hiã na sɔhɛ ƒe ŋgɔgbedede. Sɔhɛwo la, ye nye etsɔ me ƒe yi ke ne gbɔna ƒe nuku. Ka wova wo da ɖi gbea, ne etsɔ me wòava nyoa. Bena dɔdasi yi ke ne kpɔ ŋku ne be dzilawo le wo tɔ ŋu. Ye sɔ nyɔnyɔ ɖe ne ge ɖe mía nɔvi sɔhɛwo me bena woadze agbagba dzro nyuie nenɔ wo si ale be dɔ yi ke wɔmee dzilawo le le wo ŋuti bena ɖe woƒe tsɔme ne wòanyoa, wo ne nyɔ ne woado dzesi nene ƒe dɔ ma ale be wo hã woanya woƒe wɔƒe yi ke la va ne ƒome wòanyo, edɔwɔƒea wòanyo. Asia wòanyo, agblea wòanyo la, nukpɔkpɔ nyuitɔ la nɔ sɔhɛwo si. Sɔhɛwoa, nu gbãtɔ yi ke woaɖo anye be ne bɔbɔenyenye, soumission, kpakple etoɖoɖo, obéissance, ne mele wo si o la, enua me tsɔme yi ke ƒe nya gblɔm míele be wòanyo na woa, mete nyonyo ge o ɖe. Ele míaƒo nuƒo tɔ bɔbɔenyenyea. Sɔhɛwoa mídi míana ne woanya bena ɖe kesinɔnue nye nu mawo katã. Ame aɖewo ɖewomahi ele kpla lãnyinyi yoo, ete la dɔ kplam wo loo, baba dɔ yoo, bikla xɔtutu alo kabita yoo la, agbededɔ yoo, dɔ sia dɔ, sukulu dem wo le o, woɖo la kpla nui nye bɔbɔenyenye. Woɖo la bɔbɔ na nuka? Edɔa kple woƒe aƒetɔa kple aƒenɔwo alo kple na woƒe titsawo. Ale bena nene ƒe kesinɔnu mɔ la, ne woate tsɔe lé ɖe asi ale be wòava ɖe vi na wo le tsɔme. Bɔbɔenyenye manɔ eme la, woakpɔ nu nyui vɔa woƒe asi mate. Aƒetɔ Ehɔn Emmanuel, Vinodzi Hatsotsoa ƒe tatɔ ƒe enumeɖeɖewo. Loto, aɖi alo tsatsa. Enye aklamagakpɔmɔnu aɖe si va xɔ ame geɖewo, ɖeviwo, sɔhɛwo kple tsitsiawo siaa ƒe susu eye wotsɔ wo ɖokuiwo de eme le edam gbeawo tso gbe. Ame aɖewo le dzidzɔ kpɔm elabena wole ɖuɖum eye ame aɖewo hã wole ʋutsotso dzi ɖe maɖumaɖu ŋu. Nu kae nye loto alo aɖi eye ɖe wòhiã be woade godooa? Aƒetɔ Agbeme Christian, loto ɖitela le Tsevie, eɖe nu me gblɔ be. Aɖidada dzo zu be ɖo be yeapa de so miti edɔ ko nyo va ko ele si be chance me nu ene. Enu nyui dona go tsona eme vɔ nu gbegblẽ tsa ga dona go tsona eme. Enyuia enyi nyi be ne wo ŋutɔ taflatse ele si agble dede ene le da agble ye le ɖe nuku ali le tsɔ zẽ ɖoa la he viɖe va nɔ. Vɔ ne mezẽ nyuiɖe oa, la he gbegblẽ va nɔ. Nenema ke aɖia ne le da ye le kpɔ bieve ɖe do tso mea, nàte tsɔ wɔ nu nyui ɖe ada ɖi ya dzokpata menue. Vɔ ne le te kpɔ bieve ma, nàgate zẽ to mɔ baɖa dzi faa. Metsɔ nu baɖa li enye be ne wòzu be mifra le aƒeme na yi, ye srɔ̃ ku viwo le asiwò metsɔ mifra ma vɛ da ɖia, ye meva ƒo oa, eme tso ne wò ŋutɔ kpɔe ɖa, ne menya oa, la dzo ɖo gbe. Eye eyi tsã ne ga ɖuɖua, ame ɖewoa ne woɖu aɖia nanema ko dzi dzɔnɔ to na ame kekeke ne me ko vɔ nu baɖa koe vɛ dzɔna le woa dzi. Eye ne enyo be nuya le ɖo la nɔ ɖokuiwò me nyui ɖe afia nɔ. Aƒetɔ Agbeme Christian lotoɖitela le Tsevie ƒe numeɖeɖe. Dumevi aɖewo ɖe woƒe nukpɔsusu ɖe go ku ɖe eŋu gblɔ be. Loto si ƒe anyi ame ɖewo kpɔnɛ be ne yewo dea, yewo la kpɔ ekutsetse nyuie so me. Eye ke gba nyi nu gba nyrɔna me. Ne woda loto si ƒe hafi ne wogbe ɖu zi ɖeka kɔe la tu du o be anɔ de. Ega ke kekeŋ woɖu tsutsugbã o la de kaka agba sɔ xɔme be nuwo asa ɖo me keŋ gbɔ ŋkume la va kɔ. Dɔ ma kpɔ wɔ ye tu duwo va yi ɖo mea ɖe, mo nye ga la nɔ asiwò la yi dea? Ne fike ga mele asiwò o ɖee, leke wole dza wɔe ɖo? Wò be dɔ mele le wɔ, vɔ wò kpɔ ga sɔ va yi da loto si pɔ. Gbegbe wò da loto si pɔ ŋua, esrɔ̃ ku viwo le asiwò. Ega mu le xɔme wo la ɖu nu o vɔ eva yi de. Ne wo mu ɖu o ɖe, nyɔnu ku viwo la ɖu nua? Wo gba trɔ va gba loe. Loto sport-a, wo danɛ. Ame aɖewo wo buna ɖa be ne yewo de koa, la he nyui va aƒeme ne yewo vɔa, enu gbegble koe vana aƒea me. Enana aƒea me tɔ na dzo, ekplɔna ame tsa va dana ɖe tsɔtsrɔ̃ me. Vɔa, enu yi va kekem vivia, edɔ makpɔwɔe, enu masamadze dzi ye koe kplɔna ame va dana ɖe gama. Vɔ mía ŋutɔ koe la dze aye ne mía ɖokuiwo ye mí ma va dze tetekpɔ me. Nye nunyekpɔkpɔ nua ma be loto sport me dada akpɔ ga de madzemadze. Boŋ anya me kpɔe be gugu le me. Egɔme be loto sport nye da loto sport kpɔ, me da lotori kpɔ alo loto Benz. Susu yi ne le tame nam sɔ danɛ enye be maɖu ga ke ye nye ma se veve ɖeke o. Va le kpɔe boŋ be ele nyrɔm sɔwu. Ye egbe mea ne nye me ɖe asi le loto sport dada oa, Míaƒe susue nye be ne mídea alea wɔ mí nyuiɖe gakea boŋ mí le gue. Loto sport ƒe dada menye enu nyui aɖeke míado ŋusẽ ame be bawɔ. Egɔme le nyi be enyi mɔnukpɔkpɔ bena woakpɔ ga to mɔnu bɔbɔe ɖe dzi si ke míaƒe Mawu hã meda asi ɖe edzi bena woada loto sport o. Egɔme nye bena le da lɔki o bena yeaɖu ga. Ne meɖu ga oa, le se veve. Ame yi ke ne ɖuia, ekpɔ dzidzɔ. Emɔ kpata kekeŋ enye tukaɖa dodo na ame ɖokui le agbe me. Wɔ dɔ ne dɔ nena wò ga. Eya nyo wu be ada loto sport be yekpɔ ga eya mede ame dzi o. Dɔ makpɔ wɔe ye gɔme nye be ne dɔ ɖe li le le wɔ nyawo nyawoa, nye meka ɖe edzi be atsɔ ɖokuiwò ana loto sport ya agbe ɖo. Ame ɖewo danɛ kpɔna sɔ wɔna nu gãgãgãwo. Viɖe le eme gbogbo. Ame ɖewo gba danɛ wogba kpɔna edɔmedzoe. Ame ɖewo gba kpɔna dzidzɔ. Dumevi aɖewo ƒe nukpɔsusuwo ɖeɖe ɖe go heku ɖe Kristotɔ ƒe lotodada ŋua, Pastɔ Akakpo Emmanuel, Jésus Vivant Kristo Hamea ƒe tatɔ, eɖe nu me gblɔ be. Le nyateƒe mea, ame yi nye Kristotɔ ŋutɔŋutɔa xe xɔ nyateƒe ƒe sidzedzea, meɖo ada loto ɖeke o, Benz loo, loto sport loo alo kado, parce que gbɔgbɔ vɔ̃ de megbe ne enuwɔna ŋutɔ. Enye gbɔgbɔ lé na amewo. Ne menye gbɔgbɔ vɔ̃ de megbe nɔ ɖe, biabia nye be ɖe ame yiwo nye visionnaire gãwo, ame yiwo kpɔna vivime nu, woakpɔ tsɔ me la gblɔ na woa? Wola te ŋu ayi gbɔgbɔ me la kpɔ aɖi ma kɔa? Woade woagba dzɔ ma xoxo. Ye wo ame yi tsɔna gawo de mea, gbe sia gbea gbɔgbɔwo ku ɖe eŋu. Ta jeu de hasard ɖe sia ɖe, tsatsa kple tɔ mɔ kekeŋ la, nyateƒe, ame yi xe wɔ nyateƒe sidzedzea, mela tsɔ ɖokui de ɖeke me o. Ta ne kpɔ ame yiwo danɛ ŋutɔŋutɔŋutɔa, akpɔ bena gbe sia gbe wole megbe yi, wonɔna drɔ̃e kuku me, etsɔ maɖui, etsɔ maɖui. Ta Kristotɔ nyateƒetɔa maɖo la da loto. Heku ɖe loto gadzɔdzɔ le gbedoxɔ me ŋua, Pastɔ Akakpo Emmanuel egblɔ be. Ne Kristotɔ de ye wokɔ ga va tsɔtsia, ega gbogbo ɖewo va na, nuwolia ɖewo va na, ne míkpɔ dzɔtsoƒe na wo mímaxɔ o. Ta ame yi tsɔ ga va, eyae nye avɔsa yi wòwɔ. Mawu la xɔ vɔsa alo maxɔe o. Ta Kain kple Abel wosa vɔe, eye Mawu ya kpɔ dzɔtsoƒe na vɔsa la, exɔ ame yi sa vɔ nyuitɔa kple eƒe vɔsa. Pastor Akakpo Emmanuel Josué Vivant Kristo Hamea ƒe tatɔ ƒe enumeɖeɖewo. Nuɖuɖu ƒe dzadzɛmenɔnɔ kpea ɖe ame ƒe lãmesẽ ŋu eye wòhiã vevie be ɖaƒledzralawo natsɔ beléle tɔxɛ ana nu si ɖadzram wole, teƒe si wole eɖam le, le edzram le kple ame siwo le eɖam le edzram. Ɖe wònyo be woaɖu nu le mɔtoa? Dumevi aɖewo ɖe nu me ku ɖe nu si ta woɖua nu le emɔto. Nyea très souvent midi mea ne ŋkpɔ ale be nye ŋutɔ yina xome parce que so dɔ me xome egba dzidzi donc m profite na midi ɖe kpekpe ŋɖuna nu le emɔto. Des fois ŋutɔ tsã nɔna funa kaka ƒona si be 14h30 mɔ kpoa ŋtrɔ va yina dɔ me ke soir ne ŋva yi axomea ye ŋva ɖuna nu. Axɔa me tsã dzidzi vɔa ŋke tsã gba ŋpɛsi na le axɔa me nyi be teƒe ne yi axome via ame ke tsã la ɖa nua etsã ayi dɔ ɖe me gbɔna kabɔ donc ne mi ma gu game na ame ɖe kpoa miakpata dɔ mi le wa eye ŋuti m profite na zi ɖeka gama etsã ne ŋgba gbɔ kabɔ tsã ne egba gbɔ soir tsã mi wɔnɛ ɖe. Magblɔ be aɖum le mɔtoa enyi nu ɖe ke mdzɔna dzi na nyea o. E ne si be be mle axome gake me ke nye yi dɔ moa nye ŋutɔ mɖana nu nye. Vɔa ne mle dɔ me be gamea nye mate dzo le dɔ me ava yi ɖa nu aɖu la trɔ va o. Ena be ŋɖuna nu le mɔto. Vɔa nuɖuɖu le mɔtoa ŋdzɔna dzi nam o. Ŋke ŋutia nye nya leke amea ɖa nua ke ŋgbe sɔ va mɔto ɖo. Donc ŋtsã ŋɖunɛ ɖeɖe. Vɔa ŋkpɔ be nu nyuie ɖe be nyi yɔ. Enu yi ne wɔ ye va le nu ɖum le mɔtoa, aƒea me dzidzi le dɔa me gbɔ. Mekpɔ be kaka le ayi aƒea me ne le va ɖu nua, kaka le atrɔ va dɔa me, nuɖuɖua la wɔe be dɔ vɔ. Ne dzo to le dɔa me dzo dzi ŋɖe tsɔ le ɖokuiwò da ɖi dzo va yi aƒeme trɔ me va ɖu nua. Ɖe ɖaƒledzralawo le beléle si dze tsɔm na nu si ɖam wole na dzadzra? Dumevi aɖewo ɖe woƒe seselelãme kple nukpɔsusu ɖe go. Le míame mɔto be nuɖuɖuwoa, nuɖuɖuwo mele ame dzi dem o. Woɖa nuawo dzra ɖo wonɔ anyi ɖe egbɔ fine. Ne le kpɔ nuɖuɖua le anya be amee ɖa nu ya va sasa ƒe. Vɔ teƒe yi woɖo asi ɖo le nuwo sam ma teƒewo menyo o. Ne aya ƒo ke dzidzɔe gɔ̃ tame be ʋeʋẽwo kekeŋa mede ame dzi o. Nuɖuɖuwo le kɔdzi kpamɔnu dɔnɔ le toto va le ƒle vɔ gɔ̃ tame menyo o. Ɖɔkitɔwo le nu ma kpɔm vɔ woawo ŋutɔ tsã le dodo va le ƒle le ɖuɖu nena. Le míaƒe nukpɔkpɔ nu anyia medzɔ dzi ne nye ɖeka le Togo be nuɖuɖuwo la nɔ mɔto nena vɔ gɔ̃ tame ma womedzadzra gɔ̃ tame ɖo be woawo ŋutɔ tsã wole nuwo klɔm le tsia tsɔ gba le gbe ƒu ɖe gɔ̃ tame le kpem. Gako mítsɔ le ƒle dɔlélee elabe enu yiwo míle ɖu le mɔtoa mele dze dzi na mí o ɖe. Vɔa leke le dza wɔe? Wòe le mɔto keke zã la doa ɖe. Ele obligé la ɖu mɔto nua koe. Míame nuɖalawoa womele lé be na wome nuɖuɖuawo o. Woawo wome ga ko wole di. Ne la nyo wola te kpe ɖe mía ŋuti be wola trɔ asi le wome nuɖaɖawo ŋutia, ela kpe ɖe mía ŋuti. Le kpɔɖeŋu me, ame ɖe la ƒo zogbɔn fifia, tsi ame ke be le klɔ amewo me kɔpowo lea, yi ke me be le kɔ gatsi ya tsɔ be tsɔ le ku zogbɔn le kɔ ɖoa, dɔlélewo me xɔxɔ tsoƒee ma. Míekpɔ be tsã mínea ɖɔkita taga siwo ɖina tsa le ɖaɖɛtɔ dzi, ɖina tsa le aƒewo me, ɖina tsa le leke amewo wɔna wome nuɖuɖudɔwo ɖo ŋuti. Fifia taga si tɔm womeli o ko ame sia ame nu yi dzroe ko be wɔna. Ewɔ be nuɖuɖuɔ mele nyo. Bubuwo hã gblɔ be. Gaɖewo mia va yi ƒle nuɖuɖu ɖe wa nuɖuɖua wa ne mi ɖui ma dze edzi na mi. Eɖewo to ya detsia ŋutɔ tsã ne le va yi ɖui kaka ɖu vɔ kɔa sutsra nɔ sɔ tsã. Ame ɖewo woawɔe kusu be yewo dza sɛe ta ne yewo ɖe ame ɖe menya nu ke wokɔ de eme ta. Mi le ɖu kpoe ke enyi enuɖuɖu ƒleƒle ya míawo tsã mi ƒlenɛ kpoe. Ame ɖewoa ne woɖa nua fifi dzia, woɖanɛ dana ɖi nene, womekɔna nu ta tsɔnɛ o. Tagbasusuwo kutɔwo wodzena ɖi kee ema mea egava trɔ hena dɔléle va na ame ɖewoa wo nuɖaɖa. Kui bu tsã dzo wuna nuɖuɖua ne eɖu nua va après va va ɖeko la va atrui kɔ ɖi. Ega mɔnu ko amewo le di kee womele protégé nuɖuɖua ne mí keŋ gbɔ le ɖe ne mí o. Ne le aɖa nua wòzu be le tsɔe be o yi ɖa nua yi na sa gbe le mɔto xota ya wɔe ɖo dea eka wò ŋutɔ tsã ɖo be wò ŋutɔ ya ɖo ese gbã. Manyi be timati vovo adze ŋɔvi kanli la vo woalɔ nu vovo keke ava tu be a mi yi na sa gbe xota woawɔ nu vovo kanyakanya va da le mɔto asɔ nɔ sasa ne mi mianɔ ɖuɖu ma enu vɔ̃ ye sasa le mɔtoa de na mia sia mia dzi be ne le fɔn de me te ɖa ŋɖeke oa le aƒle ŋɖe ɖu gbɔ kaƒe awɔ dɔwo vɔa. Dumeviwo ɖo aɖaŋu hena ale si woawɔ akpe ɖe beléle na mɔtonuɖadzra ŋu. Fiaha ŋutɔ sia ɖe la kpɔ gbɔ be kaƒe ame ɖe la sa nu le mɔtoa teƒe ko wòanɔ la nyi teƒe ɖe ke magogo aŋɔ mɔ akpa ne kusia tsa wòanɔ nua lé gbã kaƒe míase nɔ ɖuɖum o. Ɖo la kpɔ gbɔ be amewo woawɔ agbadɔ vi ɖe vɔa woatsɔ gli azi me nu ɖe atsɔ wɔ agbadɔa ko susu be kusia la gbogbotɔa ela tsi godo. Míaɖe kuku nɛ ta bena la akpɔ amewo ke ne ɖana nu le mɔtoa anɔ woato adzi gasiagame ne woanɔ kɔntrole wo lɔ. Kɔkɔenyenye hiã. Ame yi be aɖaɖa ɖe ko agbã fi be dza ɖa nua lea ɖo la kɔ. Ye ŋutɔ ɖo la kɔ. Nu yiwo me wòle nua ɖam lea enuwo ɖo la kɔ. Donc nu ke la kɔ le egbɔ koa ela kpe ɖe mía ŋuti loo. Ne miate kpɔ tagasiwo alo miate ɖo ame ɖewo wola nɔ contrôler nuɖaɖa mɔto nuɖaɖɛtɔwo ƒe nuɖaɖawo na mía ela de mía dzi. Dumevi aɖewo ƒe enumeɖeɖewo ku ɖe mɔto nuɖadzra ŋu. Aƒetɔ Bume Paul, kɔkɔe kple dzadzɛnyenyenyawo gbɔkpɔla le Tsevie Polyclinique ɖo aɖaŋu na ɖaƒledzralawo gblɔ be. Ame ɖe kpɔ matsi te ayi asime ko ava ƒle timati vovo, aƒle sabulɛ vovo. Ɛ nu ko nyuiwo koa ava ƒle ava ɖa awu. Nu ko mate ɖa ne srɔ̃ ba ɖu le axome ko ŋka ɖe na ame ɖeke be ba ɖu. Ye ne mi te ƒle nene ƒe nua mi va ɖo axomea, mi ɖo la kpɔ be mia lé be ne nu ke mi dza ɖa. O kɔ nu ɖa ɖe zo dzi o le ɖa vɔa, o la kpɔ ɖoko gbɔ nyuiɖe be wɔame ti ke le ɖa nua ŋuti o kɔ. Gɔme be eta ya lekea mia be ɖawo gena gasiagame ko ŋkla na mi o. O la kɔ nu kɔ tsɔ ta. Tabli ɖo la nɔ asiwò ko la nɔ do kple susu be ne wòla tutu asi koa, anya fi ka tutu asi ɖo ne ŋganɔ tutu asi ɖe avɔwo ŋuti o. Moanɔ nua viɖe koa, asiwò la yi ŋɔti me, asiwò la va yi tame, ela yi nu me, ela wɔ leke ao. Fifia ko dze agbagba kaka wòɖa nua ye wòkɔe le axome va do ɖe mɔtoa. Ame ɖe kpe sana nu koa, aƒo ɖi anɔ eƒe agbɔ̃ gbɔ dɔ ɖo, adzra ɖokuiwò ɖo sigbe leke ame ɖe tsã dzrana eɖokui ɖo yina dɔ me nene. Fɛnsuwoa akpa wò nyuiɖe. Enuwo mea, akpɔ gbɔ be nuwo me ŋganɔ hɔe o. Enyi belele ɖe ke wò ŋutɔ wòɖo akɔ ne ɖokuiwò gbã. Teƒe ke wokɔ nɔ be asa nua, ale be ne teƒea. Wòɖo la kɔ nu akɔ tsɔ huhu ya lekea dɔlele sugbɔ le eme. Gati kewo amewo la kɔ ɖu nua, akpɔ gbɔ be yeanɔ ɖoe zo dzi. Aƒetɔ Bome Paul Kɔkɔe kple dzadzɛnyenye nyawo gbɔ kpɔla le Tsevie Polyclinique ƒe enumeɖeɖewo. Numeɖeɖe siawo dzi míase míaƒe dukɔme nyadzɔdzɔwo le. Míaɖo ŋku nyatakakawo dzi na mi. Sɔhɛwo nye du ƒe tsɔmekakati, agbe ka wole be woanɔ hena dua tutu? Nyɔnu ŋgɔdolawo ɖo aɖaŋu. Ɖe wònyo be Kristotɔ natsɔ eɖokui ƒo ɖo loto dada mea? Pastɔ ɖe nu me. Gaëtan Muzu yenɔ mɔɖaŋudɔwɔƒea Jack Dzidzɔgbe kple Ameɖiblo Sylvain woetsɔ dukɔme nyadzɔdzɔwo na mi. Miate ŋu ase míaƒe dukɔme nyadzɔdzɔwo le Facebook, Tevie Mon Monde, Monde Fertile kple Radio Horizon La Voix du Zion dzi. Radio Horizon le Zion nutoa me, miate ŋu se míaƒe gbe le Ƒugɔ nutoa me kple yeƒe axawo dzi. Minɔ to dzi ne míaƒe wɔnawo ƒe dziyiyi.